Kaham. Hello guys, jotono Ananto sir. Nwng to BJP ni ticket mankha. Jijite no. Tabo haino hai Tipra Motha bubagra nwng to agio bubagrano se rupre tang tongmani, bohai khe borokno bohai khe sanai ba. Nwng bo buji khe ba gotona. Ang khwnaga de, buino khok bwrwi phontok, buino bithi painani khok bwrwi phontok rang ri maya. Be application 100 khan tabuk kwlaijak. Boi painai hinwi gorib rok phai san paimani elakani. Khoksa ba ri maya. Khe BJP thang khe abo mannai? Tamo maya, tam mannai maya. Ang to bono saka bole. Ang ano ticket ma rinai Maharaj. Khe ang nirdol bwchanai hinwi sajak agini simi. Borok ba hai se sa tong le, sir. He? Borok hai se sa tong nungno do. He. Bo 80 bosor wng tong phuru, aswk khe tamni batphar wng, abo se sa tong le borok ba. Ha, ha. Sanai ta, ang aswk wngkha mani 2.5 bosor montri. Puilan chwngma montri rina hinwi kok ri twlangmani montri riliya. 2.5 bosor montri o ani ang kebono khok ri rang rimaya ang khe abo bwtwi montri. Abo ba aring se nung se request khaio hwn khnam le sir. Wngko ang thwinangni swkang ang MDC wngya ani bwskang uklogo squad nainani chungo thwinani swkang. Aboni bagwi se ang no EM rwdi aring hiye nung sao hwn samble. Wngkha, bar didi. Doa kon sir, best of luck do.